Good morning, church. Oh, good morning, church. Hallelujah. Hallelujah. It's a blessing to be in the house of the Lord. Amen. Hallelujah. Hello, Vita, Vita. Hello, Le Malosi. Mawale manu malo ono Yesu Keriso, hallelujah. Vatalo fatu tato ainga le nei taiao malo le usu malo le fa malo si ele o se mea fa le au ngalo tato tautinga mo le atua amene afai o etali tonu le se me fa ngatai le atua ape alanga atua hallelujah silo a au le atua hallelujah. There is nothing that is impossible without God. Amen. Let's give a hand for the Lord, church. Yo, yo. Refuge, no other name like Jesus, no power can
lo ola le upo le tua I lo wanganga. Amen. O lo ola le upo le tua I lo loto I le nei tai au. His praise will always be on our lips. Hallelujah. Courts I will enter, maker of heaven and earth. I tremble in your holy presence. Glory in your sanctuary, splendor and majesty, Lord. Before you, all
mataya tasi le manuia mai le sia sa tātou te mai whaftai le atua. We have to come together and worship God. Ia o le tātou ngā luanga fo ila pai whaatasi. O le pese atua lau whai pese. Ai fo ila au tali pese. A mene mai lono winga usul pese ma a mene mai tātou. Ele mana ele fai fia moia. O le ngaluenga le lau fai pese fa fangu le lei tātou le la fai le viinga. E fo le tātou pā te fai. Le la fai tau watu. Draw nigh to God and He will draw nigh to you. Draw nigh. Cleanse your hands, ye sinner, and purify your hearts, ye trouble-minded. Ia o tau whaalata-lata atu I le atua, o na whaalata-lata mai ai leo ia ia te o tau, tātou o tangata angasalai, I nā whawhano ia o tātou lima, I whae whaaloto-loto lua, I nā whaamama ia o tātou loto. Is there any double-minded here this morning? Le ai? O na o Yesu alau pele te tapua il tai aole nei. As whaaloto-loto lua tātou, e le mawhai na manuia le viinga. Amen e ae mautino o iai le tua le tātou tapua inga. Ia, e manuia fo le viinga te luatu au lima sa sao tua o ilumo le fale no fo ali le tu. Au nei o te whaalata-lata atu I le atua. O te le lei ai. O au whaia le li o Iova mo umalu. Ina I o tau ina atua o au ngā luenga le lei. E lata-lata mai Iova ia I lato uma o e wala au atu ia te ia. O I lato uma o e wala au ia te ia ma le wha maone. Lono winga iai le mea tātou whaile tai au le nei, le wesa le tai au. Ta tala o tātou loto whaalata-lata atu. E le mawhai ona whaamanuia mai le atua I o tātou loto. Pea whai e le te talaina. Open up our hearts. And let the Spirit of the Lord fellowship with our spirits. Tātou tūlai le nei tai au. We all stand. Yes, tai mile nei, sa poinga. See ato tātou lima I le atua. Just open up our hearts before we sing, before we do anything. See ato tātou lima I le atua ma tātou loto wha walalo. We are unworthy to stand before the Lord. Whaftai le toto Yesu Keriso. Ua mawhai ai o na tātou tutu le mamalu o lo tātou watua le lei tai au. Praise your wonderful name. Ye whaalatalataina I mātou ia te oe le lei tai au. A wai le o mamau oe o lo e fio ia I mātou. A whai e tatala atu I mātou e whaamaoni oe lo mātou watua e te whaalatalata mai. Ia I lato uma mai mātou e whaalata-lata ma le whaamaoni. Yes, a walo sa ili le atua I e tapua I atu ia te ia whapena. O e tapua I le nganga ma le whaamaoni. Yes. Mama soko sotoa. Tanga vivilo watua lo fio ia te oe. Lo fio ia I tātou le lei tai au. Tātou te ulu atu I ona loto a ma le viinga ma le pese. E mamalu oe, whaamalu oe. Glory, glory, glory. Yes. Si atu tātou lima I le atua.
Just Jesus right now. Yes, concentrate in the Spirit of the Lord. Lord, Mama Soro Makis. Mama Masiria Makosho Chochoria Masiria. Trust God is here. It's with you this morning. No fear the man. Bye.
i le tua le nei tai au. Se mamao tato lima i le tua. E vai io e mamma.
tātou te langona le fio lona mamalu le tai au le nei. Tātou te mauti noa loa fio le mene. Yes, tātou te tāpuai mai le nganga ma le whaamaone. Yes, Lord, we exalt your name. Yes, tāpuai a te oe au te ngata le lei tai au. E pa ia, e mamalu e sili sili oe. Glory. E pa ia. Yes. Glory, glory. Yes, Lord. E mamalu e pa ia oe. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Glory, glory. Yes, my Lord. Yes, Jesus. Oh, my soul, koshora masi, kesara mama masi. Yes, e mamalu oe. No for o te tapua ia e paia o me sua e pulea au I mea o malaba o le langi lona foali me la lo langi e tutua I o au o te foatune o te tapua ia e paia o me sua e pulea au I mea o malaba e paia e mamalu e sili sili o le Sabwai e pa ia e mamalu oe
Mato te ifo ia te oe, wai pa i oe. No masiti te makosu. Epa ia oe, mamalu oe. Glory, glory, glory. It's so much. Epa ia oe, epa ia, mamalu, silisi, oeleli. Epa ia, mamalu, silisi, oeleli. Sularia, inamalama-lama, wayoluma, lepupula o Yehova. Oteifo atule, Ote tabua ia iepa ia o lea tua e pulea ao I mea o malava. Epa ia mamalu silisi oeleli. Yes. Mato te tau atu loa lofa I le tai au. Mato te tau atu lofa maoni. Yes. Mato te whaputai le toe. Holy name, glory, glory, Mama Soro, praise yes, yes, see you, Mato Lima, Mato Te Vala Au, Malanga I Paia Oe, o Silisi Oe. Hallelujah.
Worship your name. Everyone worship the name of Jesus. We come close to your prayer. Enter your holy of holy. Lo lang ai le lang ole nei chai oi pa ia oi. Lo fa pa u joy ile le luas mal fai. Malato wala ngai pa ia oi. Le fonga lo nu le nei chai o lo mato ala la ngai pa ia oi. Everyone in the house this morning, let's come with their hearts. Let's honor God and His praises. Oh, Malu, yes. Stand in the presence of the Lord. You're my soul. Yes. My soul, my soul. Manuia o tātou a kanga le tāpua inga le vi inga le tai au nei o lo tātou o tua. We worship in Jesus. Mama soul, Masiya makos. Yes, Mama. Tato lima, tato chavala, awe pa ia. E Maria, e mamalu, e silisi, o eleali. E Maria, e mamalu, e silisi, o eleali. E Maria.
Hallelujah. We praise your holy name. Hallelujah. Glory, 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 glory. We praise and we honor, we glorify your name. Hallelujah. Glory, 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 glory. Siria masoro makisit, siria makosoto. Hallelujah. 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 Fafatai atu ile tua na nei tai ao. Abatu lau pati te fafatai ile tua na nei tai ao. Awa lo soifua o ia en manu malo. O ananafi o le soi o le whakabau. Hallelujah. Hallelujah. We give glory to your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Blessed be your wonderful name, Jesus. In your presence there is joy, the real joy. It's liberty. Eyai le saulo tonga moni. Eyai le whaamalo longa. Eyai le pule ma le mana. In your presence. Awa lo si fofonga o lo iai le manu malo. Lo iai le wha malo longa I te tono le whale le nei. Si ilo lima mo lo wha malo longa pa e mana o mia e ole te talo I lo tino a maise o tātou anganga o tātou loto. Tātou mawhau tu ulo lima le mea le nai ti ngā o e po e mana o mia le te talo le tai au le nei. Father, we thank you. O mai moa mai le nei tai au I sono fale mai, feo e mafuta mai ai. Si ilo lima I le atua na te wha malolo ina ala le suafolo na alo Yesu Keriso o tu ina mai. Father, we thank you. Thank you, Jesus, for your name is power. Your name is powerful. Lau wha malo longa I te tonu le whale le nei lo mātou atua, mātou te tali tonu I le malo lo right now. O le wha malo longa I le aso ma le aso. E whafo wina I le aso ma le aso mātou te ala mai le wha malo longa ma le malo walofa Yesu. We give you glory and honor, praise. Tai lo wha malo longa I lo mātou mātua lo mātou tama. Tai mōtala o manuia I lo walofa mātou te whawhitai le nei tai ao. O le vi inga mātou te abatu ia te oe lo mātou utua. Patpatia lo walofa le nei tai ao. We give glory and honor to you, Jesus. Awa oe o lo mātou wola. Praise your wonderful name, Jesus.
Tu mau ia te oe le vi inga i le nei tai ao. Talai oe le miti ma le whaalinga o lau upu i o mātou uola le nei tai. Maise, te launga ina o lau a fionga i la o ngasa saa ne nei aso. Le ia whaamatala lou le le Yesu ia i mātou. A maise o mātou whanau. Tui nātu lau i ka le sia le nei tai. Pau lau whaamalo longa le au mātutua le nei ngā nuenga. Mou o le soifua Pau au e au auna matatalo i nai mātou. Ia vi ia o Yesu e whaapapau le nei tai. In your mighty name, Jesus, we pray. Watu le lau pati whaafitai i le tua le nei tai. Mata alofa I se ao le nei tai ao e tele inofo I lalo. Pese, hallelujah. Lo for Yesu le nei tai ao. O le nganga na o le whaafitai I le tua. I mea le lei. I lona whaamaoni. I ai tātou. Tai inga le tua ila nei kālesia. Moni mai lo whaanga o tātou mātua. Tātou tamā ma le tātou tina. Manuia le tātou tamā I le lofa o le tua. Nei taimi fo ia wa malanga atua I Samoa. Ia. Matele tala noa e matala noa am fa matala mai le tina le manuia to vili mai le fai au ona nafi ai ole fia moli mai o se fe au ia le nei tai au ia nganga fa afitai I le tua ia ua anga le le tua si o tātou tamā o ia fo I Samoa ia le le nganga fa afitai la le tai au oli ai o tātou loto I le lofo le tua o fai ia I tātou. Ja, te mene stato pati le tua e whaafitai le tua le yaso. Pela iatu le nei tai au le sauninga. E tu sunga I whaafenga inga mo tu whiltua. Ma lo le folau. La fo I le
Talo le nei vai aso mai se ngaluenga le tua ia lo tatou ngalulu ai tu sungai mai se tatou matua tinama tamama tutua e viele li lo anga le lei bele tua ina fa malo longa ile aso male aso ilo ya tu le tu senga le lei taiao ma lo le folau ia Yesu alo fol talo mo i matou tatou malava ia ngalulu fa fatai no tatou au matutua talo ina tatou leadership sunga to ina mo to faltua before it senga o te akono mo faltua mai e matutua le leila nga luenga le maola te yo o ya tatou fana fa felo ya tu le nei tai au manu ia tatou le lofo le li ye Yesu fa talo fo ma fa ia fo le nei nga luenga fa felo ya tu stasium fa na mafuta le nei tai au le maua tonu lo e yai le nei tai au le lofo le tua mo fo se tatou felo inga le nei aso ia manga fo le nei e kale si le latou tapu inga ia te tonu lo nga lue mai le tua ia tatou fa talo fatu lo su mai matala mai au le nei tai au e mafuta mai i le tatou live stream ia fa manuia le tua ia te oe a umona e mafuta mai ia alula ia le tou lotu au e te lotu mai le fale ambe foi tatou le inei a fai le ua e lotu mai le fale ona ua le inei tatou tama sila mai le tua i le langi ia tatou na e sila atu le mea na te iai aua ne i maua tatou i le live stream lo inga ia to titi ata puni ia te ilonga e te saul falsa fato ai maua tatou vi inga ia o le tatou por kalame le yaso pa fonga ile fionga le tua le tai au tal pese la foi pese ia ona tulai lea o wenga lulue o fai aula ia fo ia o tamai fai au ia lo fai la to anga sama fai la anga langa sama pafanga la anga sa me ai fa le nganga to te tu ilunga ia ma tatu fana nga ile anga sa ba ia e tatu fana au fasia fa mole ai le lei ma moe tatu e sa fo le ote ia tasiel tatu ote ia lai sa moa ia e sa le ote tatu fana fa file mu ia mapopo mai totai lai statu to fo le tata mai ton sunga tawalai sunga fa fengainga o le west 2 o le tatu faila unga le tai au ua finga ngalo le tu fit lai mai na fionga mo tatu le la tatu fa longo ia le yaso mai tatu pule la pe mai a pa mole usul tatu pes ia ona tu ina tu la ia sunga fa fengainga mo le tai au swa fo Yesu pa tai Male poso
somaya tofusia efiai olofina ngaloia sabaliai Praise God. Hallelujah. Ia te tonu na ua whatalo what fo i le tātou i tā i le ni tai au. Ia i le atua. Ai, fia whai pēr se whaafitai ma se langona whapena i le ni tai au. Mo lava ona avele vi inga i le atua ma le whaafitai ona o lana whaamalo longa i a i tātou. Amen? Yes? Amen. Hallelujah. Tui foi na le no foia, le no foa matua le fale. Ia o taritonu lava o lo manatu mai le tātou e kalesia ma whawhiloa i atu mwhatalo whatu ia i la ua taritonu lava i le eise vā i le finangalo le atua. Praise God, whatalo whatu foi i le tātou e kalesia. Amata mai lava i le tu, se io i le tu, mai tātou uma i ia le ali. Whatual whatalo whasetasi o mawhai o na asiasi mai le nei tai au. Masani an tātou whalongo a whapea o staimi mua lea o e suma iai. Ke anga le atu ai lau asiasi mai. Ta ofise mea o ngā. Ia e whatawhea sfalitoni. Ia ona manuia lava lea o tātou. Whatalo whatu le mātou senga whapitoa lava. Hallelujah. Oh, praise God. Ua, o walu nei le wasenga lea, sorry.
Praise the Lord. Wa ese ani langona. Hallelujah. Praise God. Bi ia le li patalo fatu tatu maftanga ia ipea lan fa malolonga ia te otou o tina matutua e ko nistina wa. Thank you Lord. Talo foi ia na li ia matou uma lava matunga lua i le onga i le vasenga lea ia matou fia lava onga ua iai le tami foi loa pei ese le mea lea la fai malanga atu iai. Lona winga la e te tau o na teu fa le lei tatou. Hallelujah. Fa tail fa malos. Ia le li. Malosi mai. I vasenga lea. Tonu lama matou te langona ina lama la o tau te talo mo matou. Praise God. Ang leile tua ma malosia pe tatou. Thank you Lord. Osia u pasoa ile nei tai au. O sawa ile matu besenga mo mafau fau. Te le al swinga au le tusila lea. Lenga la o apostolo alon tau pe luas ful mal fitu. Ole a mawai se manatu mo tatou. Mana ye ole la unga fai fi au lea sa vai asole ante nei. Pa mai le fai fi au. Or what you call meditate? Concentrate. But it's not for me. I have to put my note down. Well, I can meditate. Hallelujah. Ai mo fale lava le me fole mo mawan me lo tongalo. Ale tilo yai. Hallelujah. Wow. Praise God. Ngalwenga lom tau pe luas fuma fitu. Tasi lava fai upuna yai o te pia tala noa ia ile nei tai au o tonu fo'i. Praise God. Luas fuma lima. Ngā luenga luas fuma fitu yes sol. E hoi mele wo ye. Luas fuma fitu. Le luas fuma le lima le faitau. La tatu faitau iai. Hallelujah. Ole nei ia. Ole nei ali ia o tau wha malos. A wā o te talitonu i le atua, o le a wha pea lava, pei o na wheta lai mai o ia tea. Let me read again. O le nei, ali ia o tau wha malosi. A wā o te talitonu i le atua, o le a wha pea lava, pei o na wheta lai mai ia tea. O te fia tala noa i le nei tai au, o le malanga le tangata le o Paulo. Hallelujah. Pei ona ufa i atu, o le taimi le nei. Hallelujah. O lo o tātou iai i se malanga. Hallelujah. O le malanga la leo te fia tala noa iai, o le malanga Paulo i Roma. E iai mafuanga, malava. Ai, mawawhau ai. Ai longa e se o tātou e fialu i Roma. No, te le fialu i Roma. E pau ale mea lea le tātou malanga le te fialu ai. Ai, le fialu Samoa, te fialu seisi atunu o Australia. Hallelujah. Ai, to tonu le kalesia ma le tātou tapenanga, ma le tātou malanga. Tātou te fia o, ma le langi, say amen. Oh, hallelujah. Ai fialu le langi ve na te fialu i Roma. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. O te fia whasoa, o le malanga Paulo Roma, e le o se malanga wha a missionary,
It's not a missionary journey. Praise God. It's a legal journey allowed by law. O le malanga e taitai e le tū la fono. Manga ia peila o le malanga tātou foi le a kako woso le. Ka ki aku le whatali mo tangata. Praise God. E kako la le ta o missionary po. Praise God. Hallelujah. Al malanga te maloa le tātou te fiatala no ia. O le malanga tangata o lai sai tia. Praise the Lord. Yeah, I'm not sai tia. I'm free. I'm a free man. Yes. Hallelujah. Este mi tātou o atu e le whalau te le ino tātou tau. Hallelujah. O mea ia tau o sui kone sula, po o ko vana, po o tupu foi, o tangata Roma ia, o tangata Roma. O tangata Roma le ala tu ti taita ia, le tu malo, ma le tu malo. O Utaya. Hallelujah. E le so ona whaia se Utaya se whai unga, se i vanga nā ua longo tangata ia, e ta ua sui kone sula, hallelujah, po o taitai o i tū malo, e au mai ai se whatananga, a whai e fia whaise la tu whasa, e o wha ole, praise God, hallelujah. O tangata la ia pe on tātou loa iai, o tangata ia na o Utaya la ia, na o mo mole tangata ne o Paulo, ia te ila tau. Hallelujah. Pai mai lanta la tu sipa ia, o elei whaia, elei ma whaia tangata, ona whaia se unga o Paulo. Elei ma whaia tangata ia, na whaia se unga o Paulo. Hallelujah. Elei se isi na te wha maonia, mo lianga, tu ua inga o le apostolo. So nobody can find any wrongdoing, so they can judge the apostle. Nobody. That's why they sent Paul to Rome. Hallelujah. Hallelujah. Ona manatu ale o kai sala le taitai Rome le na vaitau. Praise God. Na o ia le na te mawhaia, ona whai sei unga o tangata le o Paulo. Pai mai le tala tangata ia e taita ia i tu malo. E le aise mea mātou te i loa e te tau o na sala i tangata lea. Oi amu ia tātou lotu pe a leise se tua inga oe. Hallelujah. Piu tangata sa ili se mea te whaale tonu ai. Hallelujah. Would nobody say amen? Praise the Lord. Hallelujah. So nobody can find any wrongdoing, so they can judge the apostle. I say, ua mua lava, ua no leo tau iai lo mafofau taimi le, wha mai. Te fia wha popo atu la. O le malanga na alu ai Paulo, na malepe le maa. O le malanga le na alu ai Paulo, na malepe le maa. Rona winga au tu ilo mafau. Ele i tau nu ulan kamalo i Roma. Praise God. Bailo va. Amen. Alu tatu launga ia. No fua ai mati turifo ia te oe. Ele tasi se va ana alu ele tamaloa. Praise God. Vai fale leilo va ana i malepe. A fai ua malepe lo va. Va ai se lau papa o le va. Hallelujah. Po se kulula e ti ai mai fa se yuta. Hallelujah. Hallelujah. Ano le na fa loa le tua ia Paulo. Ele ai se isio le ava lua se la fitsu mo le ono tangata le malanga le. Ele ai se isio la tonei e mau sona ola. Hallelujah. So va ai lo va a fai o manlepe lo va ai se la papa na e pai ai lo fa se enga yuta.
Pe va ai le kulula langa kipi la uli ia e ki e ai mau ai. Ai a fai fo yo e malosi tala bo. Fe ausi. Mai tala la tu spaia. O la ia le vaenga la e fa tali mai uta. E anga le lei ia te oi. Ua fia na malepe lo waa. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. I tell you what, welcome. Welcome back. You know le kalesia. Fai mai ia. Sumaya. Atono la supe le kalesia se isi va ai fa wow ai. Lau malanga Roma. Oh, hallelujah. Praise God. Oh. Lami fai mai fua oi lo va le vai lo va. Praise the Lord. Jesus, bless your name. Hallelujah. Ona o lai fa atali me tangata. Ona o tangata le o Paulo. Ele o se malanga mua le a Paulo. O le tele yo malanga. Now e si le fia le tala. Praise the Lord. Ai pe ona ufa yatu. O le alu o Paulo le i. E alu e fia. Ba ai ia kaisara. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Hallelujah. Alu malanga tangata le o Paulo. Wa fatia o malepele vaa. Wa ngale lei tangata o tangata sambuni mau yai. Ya Paulo. Ole no le Roma. Sa iai tangata iutaia I le taimi o le aso Pentecostal. There were Jews from the Roman. They came down to Jerusalem. I le aso le tau o le aso Pentecostal. O inana la tubulang. O inana la ungai. Le tangata le e ngoa ia Yesu. So they went back and wrote a letter to Paul. Please come and help us. Ele o le mea na le whai e kalesia le nei vai tai. Te soa soani. Praise the Lord. Pa mai la tala tu sipa ia. Wa abatu Paulo I Roma. O tau no ultima lo. Va vekele le malanga. O tau no ia Paulo I Roma. Pa mai ona faa wau lea o le tala inga. Praise the Lord. E pe ona masani ai. A o lea na alu e fia manao e fia va ai ia kaisara. Pa mai ele I va uia le o atu. Praise God. Anga o le mea lea na vala au ai le atua ia Paulo. Paulo sui lau e kalesia, sui lau lotu, e sau oe mo li mau mo au. So le aise me tau fia oe pe a fai na vala au le atua ia te oe. Ta watu lo na finangalo. O le ala se singa Paulo wa Roma ai fa mai ele I vauia ai le talaia tupea o le afionga le atua. Praise God. Fa mai la tala tuspa ia ele I tau no le molianga fa mai ele yo atu isi tangata na lato molia Paulo. Ele I tau no le molianga momoa. Au iai la Paulo I Roma fa mai na ia tu si ai tu si nei Filemoni, Colosse, Efeso ma Filipi, e inis tu singa fa mai na tu si vai Paulo le tu si lea ia e peru. Fa awawe. Hallelujah. Au le alu malanga, e alu e fitala noa ia kaisara. Praise the Lord. Fusinga lo na lua. Mai o fa masino ia, fa mai lan fa masino nga, lona lua wana toi bala, na toi loa e tangata, le lato le fia ia Paulo, ona fa awau ele I vau ia, le ta watu o Yesu Keriso, na ia bala au ia te ia, te suyai o leo langa suia Paulo, ele mawhai o na vau ia. Hallelujah.
Praise God. Hallelujah. Fusinga lona lua, fa mai o fam sinonga o ia, na fa mai la, na fa sa o loto ai o ia. Oh, hallelujah. Praise God. Oh, hallelujah. So le tu ua la bala tatou le tua ina ia tatou safa i le olanga nei tatou te ia. I know, ko ingai mai whaale tonu e o ia tātou. Ai taimi wha sa o loto ai tātou wele tu. Hallelujah. Pa mai la ele tangata e ingoa i aneru o le wha masino pule Roma. Pa mai o le wha masino ngala le wha mai ua toe a sia e ia nisi nuu e masani ai peila walu i kereta. Pa mai ona ia tō fia i leo tangata lea e ingoa i atito e wha a wau ngā luenga. Ngā lue pea o e ele taimi e tō fia ai oe, e te alu e wha a wauri ngā luenga le atua. Praise God, hallelujah. Tō fia titoe, e tai i le ngā luenga i le motu. E feso Maketonia, pa mai la, na tu sia i fo i le tusi le o le mua le Timoteo. Tu sia i lona tali i la le wha tua, ia Timoteo, ia matito. Ua ai atu ia lenu, ua tu e alu vo i Paulo, ua tu e tala i le finangalo le atua. So leo kako mai soko ia, il kako e kare si ai longa, misi se asa, misi se leitio, misi se leadership. Tātou teo mai, ina ia o wina be i tātou, ina ia whaatu ma wina, lo tātou whaatu atua i le atua, hallelujah, praise God. Pai mai le tātou tusi, o le nei ali ia au tau whaamalosi, yes. A wā au te talitonu i le atua, te tauna e talitonu i le atua, o le a whaapea lava e pei ona whetala i mai o ia i a te au. E te iloa le lei lau susunga, hallelujah, ina ua bala au le atua i a Paulo. Sauloa Paulo, e ese le lotu sa lotu ali tamalonea. Hallelujah. O te talitonu fo i te tonu o le tātou sauninga le nei tae au. O le te lei o lotu le tātou oso mai ai. Hallelujah. Se imanga na alfa nau sa whanau tonu le kalesia. Ai au te iloa ma au talitonu. Ese kalesia le tātou o mai ai. Ai na wala au oe le atua. Papi e ngok saua uia i ko whao ke le i ai a whaila na wala au oe le atua. E te tauloa la, ona e whape ifo, o te whaatua tua i le atua, o le na wala a wina au. Nai te iloa lau wala a wina. Gato whaalongo le tele le aonga le tusi pa ia, e te manuia lama pe a po fete ngalua i tono le kalesia, e tutusa le lei, le manuia e avatu e le atua i le whaife au, i le ti akono, i le whailaunga, malonga lua i tua le umpuka. God is fair. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ona pu e mai lele o Paulo matu e mai. Awa le lava. Fa mai ta tuspa ia ua le ai se fa masinonga e faia. Fa mai le upula ia o le fa le i ua. So se me faia le i ua. Ele ai se unga. Hallelujah. Kalong longo i tala ia mai sa mo. Ele lama molianga. Oh, bless the Lord. Ele lava molianga. O le ala le na le faa i ua ai faa masinonga al vaenga lea. Hallelujah. Aina manatu le tamalua, o lona faa masinonga lea e oti ai foi mai. Praise God. Hallelujah. Pamaila le apostolo Paulo, sa tinga aina o au i le fusfusinga lea. Ua onga lona sawa aina i ona poneru. Ua le whaatasi le toa tele o le kalesia i le taimi o lona
o lona fusifusinga lea. I le taimi na fusifusi me mua ai Paulo, mai o le to o tele ia o tangata na o mai ia te ia. Latu te alo lofa ia te ia. Fusifusinga lona lua lea. Pai mai e le to o tele ni. Ua tinga ina o ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ua le whaatasi le to o tele o tangata e le pei o le fusifusinga lona. Ua tuu fo'i e le iu lava le whaamastonga. Na o stama o luka. Hallelujah. Moskama on Sephoro. Na whaamawhanawhana ia te ia. O mai lana tala tuspa ia. O na tusia i lea e Paulo le tusi lea o le lua le Timoteo i lona talii i la le whatuatua e whaamawai atu iai. Wa ue loe Paulo. Le au o le oti. Tusia lea le tusi lea le lua Timoteo. Whaamawai e isi o Natali. A papa ia te ia whaamaoni ia Yesu se i o le oti. Muli muli ane o te whaamasino ia. Wa iu ina oti. Bless the Lord. Ila wana uwhai atu. Puli tātou savalinga, puli tātou whaimalanga lea. Tātou te pia o i le langi. Amen. Tātou te le pia o i romanga, leis tātou mea mau moia. Hallelujah, ai tātou te pia o i le langi. Wa iu ina oti. Taita ina e fita i tuapa e pei o lona alii. Hallelujah. Praise God. Pa mai o le pelu o le fita na ave se ina ai lona au. Hallelujah. Mama liu ai oia. Hallelujah. O fiua te pai tau se si bea pena o Paulo i lumo kaisa. Ai a fai. Nai te tau ia i lau pai tau. Praise God. Ai o tangata lava leo niru. Nei o fai le whaamisino. Atou ne whapei fo. Ia ana latu le whaamisino nopo ai. Ai toi. Fai mai i le i tau. Fia le o atu o Paulo. I tangata. Fai mai e o fo i tangata no mai ia Paulo. E le ise sina tau fia. E o fo i fita. Hallelujah. Na leo ina Paulo. Fai mai e alo lofo ia. Praise God. Ai fai mai o i. Na taita ina e tua pa. O le pelu lava al fita. Na oti ai Paulo. Fai mai loa le tusi e whaalinga lon tau pelu fai upues fulu. O le wha maoni e o i le oti. E maua e ia le pale. Praise God. E maua e ia le pale. Na foi tusi e lua Timoteo tau pue whawhai pue walu. Wa te wina moa o le pale o le amio tonu. Praise God. Hallelujah. Ona winga awane i mai mauole. Ele o tau sanga ni tātou lotu oi. Hallelujah. Ai tātou te le whaai ua. Tātou walau. Ole manatu mua o tātou launga e whapea. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Disobedience can cause the storm. Disobedience can cause a storm to your life. Olo le ustai e angi ai le wha yo taftafa o e whai malanga. Ole upu le ustai e le o se upu fau nei na amata mai lava le amatanga o le tusipa ia. Hallelujah. Le usitai. E angi ai le matangi a te oe. Le winga na le matangi. Whanua noa. Hallelujah. Te pa uwai. Toi sui ele wa a te aluai. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Te winga ni batangi, te whaalonga tu la eta woti. Hallelujah. Praise God. Disobedience can cause a storm to our lives. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pamaitana tu spaya wale style kapiteni ya Paulo. Wale whaalongo ya Paulo. Hallelujah. Pamai. Olan man tupu, he lost his ship. He lost the ship. Olau leu style tua, maltato leu style tua. Ola se me pele ya te oe. E malepe laile. Le fale la sa. Melona lua, famai, they lost the kako. Le loa le uta, le loa le loa. O ani mea o e mawhawhau e te wina mo oe. Pai mai a tātou leu stai e una le loa mea umaia. Tēnau, this man, the captain, is going to pay all the kako that he lost on the ship. Tātou la ka ki whapea. Au foi fai la oi ka la fusu. Ua kele mea ni. Pakale mo fai onga kokong. Hallelujah. Praise God. He lost the kako. Mea tolu, he nearly lost his life. He nearly lost his wife. Not wife. No. Nearly lost his life. Not his wife. Hallelujah. Toi titia umai. Toi titia fale tonua I. Hallelujah. You don't want to lose your wife. Hallelujah. Praise the Lord. Your disobedience can cause storm in your health. Amen? Your health. Pa mai Paulo, sole ua lua wa yaso pe o tele aso. Ele ia sisi o tātou o toe ai. Can you say ai? Praise the Lord. Pa mai Paulo, sole tātou a ai ia. Ua leva ona le toe a ai tātou. Ele ai la se malosi e o ia tātou. Pe a tātou le a ai. Pa mai la tala, ua whaile la tume ai. Ona te talo leo Paulo. Hallelujah, malato a ai. Praise the Lord. Pa mai la, ina ua umona lato, ua umon tofi e Paulo mwhaftai le tua. Ua lato a ai. Pa mai la, ua umona lato a ai. Pa mai, ona malo losi ai lea o I lato. Hallelujah. Pamai, ola lai to toi nai sai toi lunga le va. Wo lo va nga la wa le umba ul malo si wa to va ai me ngai. Kango ya koi. Hallelujah. Pe afa I mo lo malo si me le tu. Hallelujah. Praise the Lord. Your finance, hallelujah, is going to pay all the money for those lost kaka. Disobedience can cause storm in your finance, in your family. Hallelujah. Hallelujah. Your family will be not the same. Hallelujah. Disobedience can cause, hallelujah, the storm in your career. Lose your license. Asia, pamaila, atolu ole tangata le abeba. He's going to buy a new boat if he's got a lot of money. But if not, he's going to lose his license. Disobedience can cause storm in your career. Holangan wenga foi. Etele stailua. Mai maulangan wenga. Praise the Lord. Ono toi manatu le fapea, ole opule ole leu sitai. It's not a new word in us. But mai na amata mai lava le tusipaia o yai Adam and Eve disobedience brought sin into human race. Ole anga sala atamu ma Eva.
Nā ngā sala ai le lalolangi. Hallelujah. Lea la o tātou whape ai, tātou wanga sala mai a atau mai. Pamai la le tustusinga ang tangata le anda tustusi mai. Eating a fruit or a piece of fruit wasn't very bad. That's what Adam and Eve in their foods. Pamai ole la aia ole apu, po se fasi apu, lea faina. But don't forget, when Eve eat the fruit, ele kasi ale lamua a eva le fruit. He ate part of the fruit and he gave it to her husband. So eating, therefore to say, eating a piece of fruit is not a big deal. But they disobey God. It's not the fruit, it's the disobedience. Disobey. What happened? They kicked him out. Oh, praise the Lord. Waya kaku fale kung. Hallelujah. Come, get out. Hallelujah. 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 Kamailan talatus pa iya. It's not a big deal, yes. Let me tell you this. The sin doesn't please God, and God kicked them out of Eden. Onola lifestyle. But notice this, how quickly their sinful nature developed into their children. Oh, I'm sorry, children. Ole la ngasala pole la lifestyle. Ole vabe ia ona o atu ile la tali mua o ai o kaino. Efesili ma yaile tua. Kaino, where is your brother? Gail said, Lord, I'm not a keeper of my brother. Don't ask me, go and find him yourself, you know. Ua maua ingane fia poto le fia te te. Le fa maua lunga fai mai o te le loa. Hallelujah. I'm not a keeper of my brother. Hallelujah. Pa mai o inana amatai ona baba mau le atua, le ngata i le atua, au tangata fo i la tau te iloa kaino. Hallelujah. Praise the Lord. We ia le atua. Vai fa le lo va. Hallelujah. Yeah, because sorry. I love my, what about your boat? Hallelujah. Jesus. Ai fa le lo va. Ion o la tua le fo. O te le va va lo va va ya. Oi praise the name of Jesus. Hallelujah. As I said before, eating a piece of fruit. Hallelujah. But imagine Adam and Eve, they got everything. Woo! Ana o so le. Na lo la pa fa susu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ya, kusua pepa. Hallelujah. Pai mai tala tu spaia olona lua. Ole tatum ta opule nei taiao. You are not alone in the storm. You're not alone in the storm. Hallelujah. Elena oi taimi o afama lolosi. God is with you. Hallelujah. God is watching over you. Olo ya te oe atua, eleo leo ya te oe. Pementala lau tu spaya, na tu mai ana pole a ngelu. Ya te au, mai au te fefe, ele ai se isi e mau lona ola. You're not alone. Hallelujah. Awhai o tātou mawhatia,
Mantua launga i le sia sole ana tatu whalongolongo umai ai. Mai o lea tatu mai, praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whai tatu taulanga, whai tatu se spuluai, a o lea lava tatu te mamai. Oh, what happened? But we praise God. We pay our offering. God, we still suffer. But I'm going to say to you this morning, you're not alone in the storm. You're not alone. I want you to say something next to you. You're not alone. You're not alone. Praise the Lord. Na tu mai le angelu ia te hau ana. O lanu ka ye piko le. Fale tua ia sa, you're not alone. Oh. Hallelujah. You're not alone. Praise God. Tu mai le angelu ia te hau ana po. Ele ai se isi o tātou. E mau lona ola. Here come next Thursday. Yeah. Hallelujah. Wa matangi malolosi sanga le mu me uma. With God on board, there's not a storm powerful enough to take you down. No. A whai o a whama lolosi e tātou te wa ai. Ai a whai o laiti e tie le atua I lowa a. Ele mwhai ngotoro wa. Hallelujah. Pe a whai o laiti e tie ai le atua I lowa. Kau tātou lol tala ia Yesu mo na so. Matang. Hallelujah. Hallelujah. Alaya Yesu lwa. Latu whangu ia te ia. Hallelujah. To saunga le mume Hallelujah. Hallelujah. Whew. Mai tala tu spaia wa toi fo I Paulo Jerusalema. Ya wala umaliu latu vaenga mua la umaliu na. A leo fa tala le ilana fainga mlanga. Toi fo I Paulo Jerusalema. Fa mai wa tatalo le sunako la unga tu itangata le sunako. Hallelujah. Pai mai tangata, ele o ia le nei na whaasa wā I tangata o le kalesia lea. Someone's watching you. Mangi ia ka ia tātou. Hallelujah. O lo tātou ngā lulua I lunga le tio. Ka kisa vali aku se mea. Ke vaia kua I ka ngaka. E ke ia mai, I've seen you somewhere. Hallelujah. Pamai ele o ia lea na whaasa wai le kalesia lea na latu ma mai tusi e sai mai ai ta maloloa o whawhine o ta maiti e ave I Jerusalema se I tawhia ai I latou o e talanoa I le swafa lea o Yesu. Ele o ia lea. That's him. Don't worry. I don't think so. It's not him. Pamai le ai. O le ala lea na latu fia fasiotia iai. Ma nei ai o le tusi lea na o whaitau iai. Whai mai. O na latu fia fasioti lea ia te ia. Whai mai la au iai le tai fita ia. Tai fita. Whai mai ia. Na ia wha atonu se tasi fita. Ia sasa ia te ia. Ina ia wha uma ai lana launga. Au o le toi tau tala I le suafo Yesu. Praise God. Aua. Famaila le mele no to sia I la lo mai. It is legal for you to whip sasa. It is legal for you to whip a Roman citizen. Hallelujah. So wala kule le mal sasa fa me ke po lo ke le lo o ngisi o ka ngisi o fanga ngisi. Ele ai se si na te sasa te tangata Roma pe a whai
e le whaamaunia, lana sala. Ina watu fitfita i le taitai, lana, koe saua le taitai wha ia polo. O lana mena e mai. Are you a citizen? Yes, I am a citizen of Rome. Autalavo, you're born in New Zealand. Hallelujah. Hallelujah. Pamaila tala al tangata lea, I pay a lot to become a citizen of Rome. I pay a lot. Hallelujah. And Paul said, not me. I'm a born citizen of Rome. Whapena fo I le lesuia o lau tau tinonga. Wa e whanau fo wina I le ainga o le atua o lea e tā pena lau malanga o te alu I le langi. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Oh, manga ia lari. Hallelujah. If it's not legal for you to whip a Roman Empire who hasn't even been tried. Hallelujah. Mai wano noa ia te ia fusi, ona whai atu leo Paulo le taitai o le tu se lau. E le ua sa ea ia te o tau o na sasa le tangata Roma ua le whaasalaina. Mai ta maloa, I pay a lot of money. It costs me plenty to become a citizen of Rome. Paul said, I am a citizen by birth. Oi, loa te mina e whanau fo wina I tonu la ingo le atu. Ola e tu mua wai. E ala na whaasala tangata ia oe, e ala na upuleanga tangata ia oe. Hallelujah. Ana wa e lei loa oe, o le sitiseni o le malo le tua. Hallelujah. Praise God. You are a citizen of heaven. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lona tolu. Pamaile lona tolu. Ole tatu launga le nei tayo. When you stand on God's promises, you have His authority. Pamai ole tai milama tātou te tutu ai I le mamalu o le atua, ole a o mai le atua lana pule ia te oe. Wow! Oi au. E a mai le pule le atua. E a mai le pule le atua ia te oe. Pe a whai e te tū I luma o le mamalu o le atua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ai ba ai lai le malanga le tangata le o Paulo. Pai mai o lai alu e o le pangota. Hallelujah. Praise God. Ai pai mai le ba ai o tangata le tustala. O lau ba ai o le pangota. But he's got more powerful than the captain. Nobody listened to the captain. Le sei sinau sitai I le kapiteni, o la ulita tipi lalo le va o la ulita ulafo ya. If my Paulo stay on board. Hallelujah. He's got more powerful than the captain. Hallelujah. O te fa Olivalea? No fua oi. But God is with you and He's watching over you. He's watching over you. Ole manatu tangata li vava aya tangata. Hallelujah. But Paul looks like a prisoner, but he had more powerful than the captain. Ole tato va ai was I say Paulo if you feel it mea bound in chains, but he was the freest. Let me say again. He was the freest. O ia tangata sa loto. Hallelujah. Hallelujah. Ewe na sai o ia I fili ai fa mai ole tangata sa loto I le popole se mea because God is with him and He's watching over him. Oh, bless the Lord. O te wha whitai lea tua pe a whai o te wha ruai. Hallelujah. A tolo fits fulu tau masina fo na July. Hallelujah. Hallelujah.
Au te whawhitai le taitainga le atua. Awa o ma whauwhau I lau savalinga. E leo se savalinga filemu. Hallelujah. Praise God. Ole ma ai e tangata I ate o e te saisaitia. Le isi taimi mo o e malau a inga. Hallelujah. Na ole ma nawa ma asau I mea. People look at you, you're not free. But when we look at Paul, he was the freest man in the ship. He got more powerful than the captain. Oh, bless the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sei sui whalau tu singa ile Isaia limas fulu malfitu alona fai upu. E se fulu fitu limas fulu malfasit sei. Hallelujah. Isaia e limas fulu malfa. Fai upu es fulu malfitu. I whale o tele mai wha mole mole. Au penga umai whaia e tau ma oe le manuia ia. O laulau whaiva umai whina watu ia te oe le whamisinonga e whaasalaina ia. O tofile na au na yo. Wala tau wa mi o tonu fōui mai a te au lea. Ua whetalai mai ia yo. Hallelujah. O au penga uma e whaia e tau ma oe. E le manuia ia. Hallelujah. O hai o whaasanga tau ia te oe. E le manuia. Praise God. O laulau whaiva uma e whina watu ia te oe. I le whaamasinonga e te whaasalaina ia. O le tofi le nā o au na Iova. O a tātou wa mi o tonu fo'i. Mai a te au lea. Ua wheta lai mai ai le atua. So keep trusting God and He will bring you through this storm. Keep trusting God and God will save us from all these problems. Hallelujah. Hallelujah. What problem you go through, if you keep trusting God, hallelujah. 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 Jesus sisi berte papo wale sisi. Era ngali paunga. Hallelujah. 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 Apa mo inyo fonga? Watu tato foi. Ese mo inyo fonga. Praise God. Praise God. Hallelujah. Le tato le ustai. Ya faina ili tato folaunga. Hallelujah. Dona lua. Elena o oe. I le taimi o whaingata. Hallelujah. Mo ini pēo fonga mai mafo watu le tua i le neita e au. Mai le numero tolu. A whai tātou te i le atua. Hallelujah. Ona a mai le atua lana pule malona mana. E te manu manu. Let me tell you this. If you got your ears with God, let Him speak to you. If you have your ears, a whai o iai o talinga i le atua, whaatanga ia, te I whetalai mai ia te. Praise the Lord. Whaatanga ia. You have your heart with God. Let God minister to you. Hallelujah. Po ini o fonga. Tango o tu u se mea nai tolu no. Pasoa tua ia te oile nei taia. Po fia tonu lava lea e te mana o ai. Ile atu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, bless you. Lad pesi leu sau ni el tato. Ese.
As I said before, if you got your ears with God, and God will speak to you. Oh, hallelujah. Oh, Shikiriya Mama Yosandoya. Shama, Shama. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Shama, Shama. Hallelujah. That's all fantasy being allowed to be allowed for Yes, oh, little time, ilaw may malanga, nayaw mayaw, may fitaw lene, Naya fatawina hoau may leang sala Yesu ola ule atatalo Yesu oh little time ilaw may malanga nayaw mayaw may fitaw lenay olanga Sawina, oh, may leang sala, Yesu, ola ule tatalo.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father God, I pray here this morning. Pray for your people from the crown of their heads to the sole of their feet. Bless your people here this morning. Pafitai te mai la whamanianga. Mātou te noa ai le li e. E le mawhai o na mātou lata ia te oe. Mea whai mātou te leo stai ia te oe. Whamanuia te wai o la tolu se ia o ia lopi o la te wai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, e whamautuina le nei tai au. Le ali e, a whai lava o iei se mea o misi ai mātou. God, please help us. Awane ave se ala wanganga mamalu iai mātou whamolmole. Awane ave se ala wanganga mamalu iai mātou le wai. Tai mai oe, whatonu mai oe le lia. Mātou te ilo ai, o na mātou tāpena pena. Wau mātou wawa yatu. Ua lata loto e pia mai. Thank you, Father. Au supea le miinga o le atua e le nei taia. Hallelujah. Atato iai lupa o le tua i le nei tai au. O te manatu au te talitoni. A whai e se mea o e mana o ai le taimi le nei. Nā ua e loa le mea te tau o na whai. Thank you, Lord. E ila se mea e te mana o iai. E te tūtū lava o iai nā mai whape ati le li e. Whamon mole awa lewe se ina lau nganga mamalu ia te au. Au te mana o mia oe a nganga pa ia. Au te mana o mia oe. Oh, bless your name, Lord. Bless your name, bless your name. Hei te iwa tūle e awa noe alu. Ai a whai o iai lava se mea o e mana o ai. Au te lei loa, hallelujah. Olo iai ana au nei lumanei i te talo mo oe. Ai a whai ele ai nā o au whai atu. O ei loa le me te tau. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bless your name. Bless your name. Ia bi ia o Yesu. Ia bi ia o Yesu. Ia bi ia o. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Oh, hallelujah. Olo iai le tinai no manei. Tonu lava. I lava no whai atu. E o whamisia le avanoa. Alo iai se tasi mana o mia le atua. Levan tātou lolotu o levan tātou whalongo le apionga le atua. Alo iai lava le atua mo i tātou. Bless you, Jesus.
Au iai le tina I luma nei o te toi walau a whai o iai seisi. Fau mai na te silafia pe na te iloa, na te leita lia Yesu e apea mo na lii maona whaola, lea manoa lea mo oe le leita e au. Pe a whai iai se tasi. Thank you, Lord. Hallelujah. You are not alone in the storm. God is with you and God is watching over you. Lo silsila tu le tua ya te oe I le nei te. Oh, bless your name. Bless your name. Hallelujah. Ie wala watu I sunga I whawhengainga. Tatu talo mo tina nei. O te tonu lava. Tatu tūwhatasi atu. O ia I luma o le tua le nei te au. Iai se mea ua mana o ai o ia. I always say this. Aua nei abe se ina lo wanganga mamanu I lunga ia I mata. Palolo mai lo au. Mai talo mo I mo le tinale nei. Thank you, Lord. Bless your name, Lord Jesus. Bless your holy name. Bless your holy name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, praise your name. Praise your name, Lord. Oh, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. After Yesu, lau wha malolonga I lau o ona whine I taia. Sa o ia ia te oe. A wawe sila fia lea. Hallelujah. God bless you. Pamia te le tua ia te oe le nei taia. Ia. Eba tato usu mai prese leo sa unia lea whene. Sia tua yo lima I lea tua. Mai whafta ia tu I lea tua. Hallelujah. Lana wha malolonga. Fasino mai awai mai fasonu mai oe no matai o ya te oe no fa amoe moe Fasino mai awai mai fasonu mai oe no matai o ya te oe no fa amoe moe
Thank you, Lord. I ask your blessing upon your people here this morning. Hallelujah. Lea matu sauni matu te tu ua ele nei taia. Matu te mana o mia oe te maa. I lau rereunga ma lau kukuinga ia e matu. Hallelujah. Tafsia I lato I loa lofa. Matu toe ma futa ni matu papotonga whapenei te maa. Ai e maua lungai te vi inga o ele atua. Aftai lau whamnianga yo matu. Matu nā te māma tutua leli. Nei whana witi foi o loo rātu tauma whai mai te mā. Thank you, Father. Whawhitai Yesu. Oi nā whea lona loto le nei te au. Te mā aua nei tuu ia te ia se toa while mū. Se iona whaia se whiliwhilinga ma oti. Ma whaape ane le alie o au lama o le tangata anga sala a whio mai a oe le atua moi mai. Hallelujah, te tonu le loto, tau tino na mutu, e o mai ai leo. Mia mai te mai e nei tai au, ono Yesu le mātou walii mo le mātou whaola, e a lai le mātou te talo. And everybody shout, Amen!